Hake tini Sar David Mura Singsong Assam hastewa humi tongmani jorao All Adivasi Student Association nok bai malaikha tai borok bai koklam rok salaikha tai o Adivasi Student Association ni kwangma leader rok hake borok no chubachu rikha kisisa tui rok tai thanda rok pai rikha hake norok nukuna tini kwangma koktumani bisingtui tai social media ni bisingtui borok lengjagui lama kinaro Sar David Mura Singte bin logi tongnai rok lama kinaro go rokolai tonglaimani tumani bagi himale amsika hakjal tai lengmani bagi borok amo ma bethaka haike haipana se borok no baksa bokso hamia salai tonglayo haike norok nungna Assam rogo illegal Bangladeshi rong no rukhlainani bagi bongna ajaga bodol kai protest khalayo rally khalayo haike chino rokai khaima jenu gi haisi tiprasa se walai toglai bulai nuk dong haisi hake bongna ajaga ni CM Himanta Biswa Sharma chirigi saitong Bangladeshi illegal immigrant no hornai nei hake hobo horjaka hake amno bongna ajaga ni lukurok bono bongna ajaga ni CM Himanta Biswa Sharma no logirwe amte khere likhalayo tai chajagi botong borok tebo horani bagi rikhlai botong layo haisi hake bongna Assamo illegal Bangladeshi rong no rikhlaimani bagi no kubuni haste rogo tabuk thangi tongo je Assam kinarni hake amono Tripura haine kirijagi bubagrabo ADC Council haike ADC wo illegal Bangladeshi rong no protect khanyani bagi ela hai ela mani kubuni haste rogo ma haike te Tripura bo khanyani ni chai tongmani hake amono khnawi bui ulta se bono hamia sanai te Tiprasa rong no bo hamia sanai hake amdi khano bubagrani video te kabangma Tiprasa rong ni amtike Bangladeshi illegal immigrant no tui kok sawi tongmani borno honani bagi kabangma wanji bosongro amte haike hamia Tiprasa rong ni bagi comment khayo haike o baksa boksu Tiprasa rok o ante Bangladeshi illegal immigrant nong ni kok sai tongnai leader rong no hamia sai tongnai rok o comment nong no nugya haisi borok haike ango jaga wanji Tipra ni samani kokya o jaga ang Bangladeshi illegal immigrant nong ni against kok samani chiklayo haike amo baksa boksu sajagi aphano ngai manu tamani bagi himale baksa boksu khat thamjangnai tonga amo buni bagi phano haike illegal Bangladeshi rong ni bagi oro kok sanan nango haike ang kabangma wanji bosong rong no bo komini bisingtei je baksa boksu bujinai rong no sawo ang jung no rong ni bagi saya jung Bangladeshi illegal immigrant je fainai 1971 bong ni bagi se sawo nei baksa boksu bujinai ke bujiwo borok i sumo support khayo hun sawo haike baksa boksu bujiya rong hakai amo amte perpereng tong tarmane na bujidi borok illegal Bangladeshi like amra Bangali ni gurungu phaldahan parang bu phaldahan chiro ang bumung manya bini haisi wansa bura amra Bangali ni sim bujiu hage khoroksa khoroni Tiprasa rok amo tabu bujina rengya ko baksa boksu ekdom comment hamia khlai tong baksa boksu je Tiprasa rok ni kaham khlainin naine leader rong no against Tiprasa rong no se haisi komuni je o hamia sai tongnai rok Tiprasa rok je illegal Bangladeshi rong ni sawoi te bong na hamia sai tongnai bong ni bai kaham saya haisi belai kaham kok rok ni se comment khlai tongo baksa boksu Tiprasa rok haike amro no tam sanamo chungno rok kabang manugo amte haisi bong ni bokrok wak jak da hantam sana ringya haisi amo tom honi sana amte hai borok rong no hage ningoro wansa rong no na sile di mani ko gelemo nung nini bage hamia sajagi tongo a je baksa boksu wanji bosong rok bai nono Mongolia rok ni sajak tongo jatre potre Chinese hai irai rok ni sajak tongo nung bai ga amno nugi tongba amno ka nung saya o Bangladeshi illegal immigrant no honani hai irai ni sana rong sin nung politics no tui party no tui nung amte ka tor jaga amte heke hamia sawi tongo post khlaiye amorong no tong tha jaga ni bagi khe wanchugya bo tui bisingpan habi tong manu chana ni bagi sim wanchungnani bhogo danani simi himani kok simoro amorong no chakra khaisi hage o Sar David Mura Singnobo o baksa buksu hamia chaya chakrak Tiprasa rok buni rangbai amte haike sawi Tiprasa na hamia sanai norok chajagi kha chajagi at least norok amte hamia kha sawi burung tak khlair di hasi kabangma Meghalaya angthung Assam angthu kabangma burung kubuni bosong rok se borong no support khlai tungu nini Tiprasa rong no hamjagei ni bong ni kunfar faida kre hase omo josina chawi thanga ka ni Tiprasa rong se hamnai haike haipana se borok se support khlai tongo borok se chubai tongo nungkhai ortep sa hamia sai tongo haike amon nung thabra dar nam nung sai jong da thabra ri tong na boibe de thabra jak sade I buju baksa bokso hamia tongo leader rok Tiprasa leader rok bo haipana nung jotono ta amte haike sanen ko gele nung bo movement khlai tongo Tiprasa ni bagi bo samung khlainya ni bagi chesta khlai tongo haike nung bona appreciate khaiwi tebse tolaw khiklain nayo nung bona tebse samung ga amting khanat tai sob samung khlaini ni Tiprasa rona hamkrani bage amda heke demotivate khlaija ka jotono at least boro bar to sani tongnale maya phano o baksa boksu hanyo manchine tabule hai irai hini puila o simi kem ngi thap sa tabaka tiri jangma haike amte hai to ngiana bele borok sani tongna bele bar maya sa saimano
doti pla pla manya hai pana sani tong borok haike amte hai borok rok Bangladeshi illegal immigrant rok tripura o horjak yang tongmani amte rok ke sakla khaise a je sanai no se sani tongnai no se bongni against se sanai amte rok no tom sanamo chung no komeni bising tiki saharmano angke kisap pano khaon bokhorok tungjao haje ang amte hai borok rok no komeni bising tiki saharmano norok o video no sajak like redi share khlai di amte hai thangkra haike amte hai chakrak ti prasaro no bo o video sogitu haike jotono kaham tongmadi thansa tongmadi haike ti prasani bagi samung khlaimang ke belekene sawo tai channel no subscribe khadi amte haike no tebo video kaham kaham naina bagi bell icon no click khadi jotono khulumba ke hambai।